Абаршьҭа ҩынтәуп ҳтәыла ауааԥсыра Урыстәыла атәылауаҩра змоу аҳәынҭқарратә думахь адепутатцәа ралхрақәа рхы рыладырхәуеижьҭеи. Сынтәатәи алхрақәа рзы иазырхиан алхырҭа ҭыԥқәа жәба Аԥсны еиуеиԥшым араионқәа рҿы. Урҭ рахьтә ҩба аартын Аҟәа. Алхырҭа ҭыԥқәа аусура ирылагеит ашьыжь асааҭ 8 рзы. Алхратә комиссиаҿы асиа ианыз зегьы Урыстәыла иатәылауаан. Шьыжьынахыс ауааԥсыра алхырҭа ҭыԥқәа рахь инеиуа иалагеит. Уи зцәыхараз иаҳҳәап, ақыҭақәа рҿы инхоз алхырҭа ҭыԥқәа рахь иааргон автотранспортла. Иазгәаҭатәуп ҳтәыла ауааԥсыра алхрақәа активла рхы шрыладырхәыз, алхырҭа ҭыԥқәа зегьы рҿы дара агәаран иқәгылан рыбжьы рҭиирцаз. Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Семион Григориев иахьа имҩаԥигаз абрифинг аҿы иҳәеит, иааидкылан алхрақәа Урыстәыла азакәан инақәыршәаны ишымҩаԥгаз. Иахьа ашьыжь асааҭ 9 рзы алхырҭа ҭыԥқәа рҿы абиуллетеньқәа зегьы аныԥхьаӡаха ашьҭахь Урыстәыла ацентртә алхратә комиссиа ахь ишьҭын. Иааидкылан 20355 ҩык рыбжьы рҭиит. Зегь реиҳа абжьы рацәаны иаиуит апартиа «Иагәа Урыстәыла». Иара акандидатцәа рзы араҟа 75% инареиҳаны алхыҩцәа рыбжьы рҭиит. Аҩбатәи ахԥатәи аҭыԥқәа ааныркылеит алибералтә-демократиатә партиеи акоммунист партиеи ркандидатцәа. Аԥсны аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Беслан Ешба абрифинг аҿы иҳәеит, хыԥхьаӡара рацәала ауааԥсыра алхырҭа ҭыԥқәа рахь рнагара ауадаҩра шацызгьы, аҳәынҭқарра анапхгара ирылшо зегь шыҟарҵаз ҳтәыла ауааԥсыра рыбжьы рҭиир. Альбина Жьыԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.